nei ke ʻaʻaliʻi nui. Ō laka mai uta, laka mai tai o ka hoʻoulu o Lono. ʻO wau kēia ʻo Manu Boyd, ʻo wau ke kumu hula o Hālau o ke ʻAʻaliʻi Kū Makani. ʻO Uluwehi ke kumu hula, ʻo Maiki kona kumu hula, ʻo Lokalia Montgomery ke kumu hula ma luna ona. No mākou, he ʻekolu mau kūlana ma ka ʻūniki, ka ʻōlapa, ʻo ia hoʻi ka mea e hula, ka hoʻopaʻa, ʻo ia hoʻi ka mea e hoʻopaʻa ana i ke mele, nā mele hoʻi, a me ke kumu hula. Ke kumu hula, inā puka ʻoe ma ke kūlana kumu hula, Me he mea lā, paʻa iā ʻoe nā kūlana ʻekolu, ʻōlapa, hoʻopaʻa, kumu hula. ʻO ka ʻūniki hula he mea e hōʻoia i ka i ka hana pono, i ka hana pololei o kahi poʻe haumāna ma o nā hula, nā oli, nā mea e pono ai ka hula. I mea e ola ai kēia hana a kākou, ʻo ia hoʻi ka hula. No laila i hoʻoholo iho ai ʻo Kumu Hula Manu Boyd e ʻūniki i kekahi o kāna mau haumāna i ʻōlapa hula. Ua ʻano lōʻihi kuʻu wā e noʻonoʻo ai no ka ʻūniki. Ua manaʻo wau noʻu ʻaʻole wau mākaukau no ka ʻūniki, ʻaʻole lawa koʻu ʻike no ka ʻūniki ʻana i kekahi poʻe. Akā, ke walaʻau, ke kamaʻilio wau me koʻu kumu ʻo Uluwehi a me nā kumu ʻē aʻe, ua paipai nui lākou iaʻu. Well, ua wehewehe ʻia iā mākou, you know, hoʻomākaukau ʻia ma ke ʻano he ʻōlapa, hōʻike aku i nā hula me ka mākaukau, you know, i ka lehulehu i kono ʻia. ʻAʻole ia he mea e kau inoa a hoʻokomo i loko kekahi papa a noho no kekahi mau makahiki a i ʻole mahina, a laila puka ma waho ma ke ʻano he ʻūniki. ʻO ka ʻūniki, ʻo ia hoʻi ka noho loa ʻana ma ka hālau no ke aʻo i nā hula kuʻuna. ʻAʻole ia he hana liʻiliʻi. He mea you know, ʻano luʻuluʻu e hāpai i luna. Hoʻomaka wau ma ka hālau o ke ʻAʻaliʻikūmakani i ka makahiki 1999. E piha ana he 17 mau makahiki ma kēia hālau. ʻOkoʻa ka hoʻokūkū a ʻokoʻa ka ʻūniki, he ʻoiaʻiʻo. Um, ʻokoʻa ka haʻawina e aʻo ai ma nā mea ʻelua. Ma kēia ʻano um, papa ʻūniki, nānā nui ʻia ka ʻike a me ka mana a me ka hoʻoilina hula ka wā i hala. He mea ʻole inā he hula kēia i loaʻa nā tricks like ʻole and e hauʻoli ana ke anaina e hoʻōho nui laka, he mea ʻole kēlā ma ka papahana ʻūniki. ʻO ka mea nui ʻo ia ka mana me ka moʻolelo o ka hula. ʻO ka hōʻike, he hōʻike maoli inā ua paʻa ia mau mea i kēlā me kēia ʻōlapa. Aia a hoʻi mai, e ʻike ʻia ko kēia hālau hoʻoikaika ʻana e ʻauamo piha ai i nā lāliʻi e pono ai kā lākou ʻūniki. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o ka leo ʻōiwi, e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326 and online at oiwi.tv. He moʻolelo ko nā kānaka a pau. Na kekahi moʻolelo e aʻo aku, na kekahi e hōʻulu mai. Na nā moʻolelo e hōʻike i ke kūlana a ka Hawaiʻi. Today, we share stories that deliver the latest in Native Hawaiian news, features, and events. Ka Wai Ola, The Living Water. For your free subscription, visit oha.org slash KWO or call 594-1835. He mea ʻano makaʻu kēia papa ʻūniki ma kekahi ʻano. Nui ka, nui ke kānalua ma, ma loko o mākou pākahi, koʻu manaʻo, mākou ʻehiku pākahi, no nā ʻano kumu like ʻole. ʻO kekahi mea paʻakikī loa kēia mau lā ka, um, ka mālama ʻana i manawa kūikawā. He mau kuleana ʻohana ko mākou, he mau kuleana hana, a paʻakikī ka hāpai ʻana, ke, ka, ka ʻauamo ʻana kekahi kuleana hou aku. A i kekahi wā, ua mamake kekahi o mākou e hāʻawi pio. ʻAʻole hiki, pau, ʻaʻole wau hoʻi hou ana i ka papa ʻūniki. ʻOiai he ʻaʻaliʻi kū makani mākou e ʻimi ana i ala. No laila, ʻimi ʻia ka wā kūikawā e, e, e hoʻomaʻamaʻa. A paʻa nā pono mākau a ʻike ʻōlapa, hōʻea maila ka lā o ka hōʻike hula. Kū ka ʻaha, a hoʻohiki ʻia nā kuleana e ʻauamo ʻia e kēlā me kēia kanaka nona ka ʻaha. I kahi mea iki huna, e maka huna, e hehai la i ka pili o Huewa, he mai, he mai ka lele i ke aina o ke alohi, ma ka pale no he eia ke ahe eia uli, he mai, e na ola, e na hanohano o keia aha uniki olapa, He mai, he mai, he mai. Ua nani loa ka mālama ʻana, ka ka ʻahaʻawa. He maikaʻi no ka um, hoʻomākaukau ʻana i ke kino a me ka mauli. Ka noʻonoʻo, ma ka ʻōlelo, ma ka ma ka hana. Ka nui a i ka hiki a ulu a lau i ka hiki a ō i ka hiki a ka i ka hiki e. Hāmama, hāmama ia ʻaʻela i kō aku i ke kaheʻe o kō apu o Kakalani kai nā kini akua. Eia wau ke hoʻohiki nei i koʻu piʻi mau ʻana i ke kuahiwi a loaʻa ka ʻiu. ʻO nā hana, he maiau ma laila. Eia wau nō hoʻi ke ke hōʻoia nei i ka mākaukau o kēia mau poʻe wahine koa, nā lālā o ka Papa Lau Koa o Hālau o ke ʻAʻaliʻi Kū Makani, e hula me ka me ka maikaʻi a me ka nani a me ka hiehie me ka manaʻo mau ʻana mai i nā nani a me ka mana o nā kūpuna Hawaiʻi o kākou. Kū haʻaheo wau i kona hoʻāʻo i kēia papahana ʻūniki. He hana kēia e hōʻoia ai inā paʻa kona kahua kekahi, a. Nui ka wiwo ʻole e pono ai inā mamake ʻoe e hōʻike aku i ke anaina, and ʻaʻole he he anaina wale, he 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 hoa, he hoa kumu, ʻo ia ka hoa o kāna kumu kekahi. A ʻo kēia ʻūniki, he mea nui nona, ʻo ia kona ʻūniki mua. Ke noʻonoʻo nei wau inā ʻo wau ke kumu, he mea ʻano makaʻu kēia no ka mea he hilinaʻi nui iā mākou ʻehiku, pono e kū ma mua o ka lehulehu and hōʻike aku ka mea āna i hoʻomākaukau ai, you know, ʻo mākou ʻehiku. Hilinaʻi piha mākou i i ke aʻo o ke kumu, i ka mākaukau o ke kumu. Inā ua komo mai ka haʻalulu, he haʻalulu ma muli o ka nui o ke kuleana e hoʻomau i ka hoʻoilina um, Hawaiʻi uh, ma luna o ka loina hula. Ke hoʻi mai, e ʻike ʻia ka hopena o ka ʻūniki ma ka hōʻike hula. Ke holo nei he 40 makahiki o kona hoʻāno kupuna, hoʻōla mauli ola ma o ka hoʻāla i ke kilo hōkū, ka hoʻoikaika pilina kanaka, ke kahukahu makakau mālama ʻāina. A eia ke hoʻoulu nei i aukahi mālama honua. ʻĀina! ʻĀina! I'm inspired by his global mission. E komo a holo pū mai nō ma Hōkūleʻa Kiko Se O Mu. Ma mua ke kahua, ma hope ke kūkulu. Pono he kahua paʻa ma mua o ke kū mai o ka hale. ʻO ko Hulilau kahua paʻa, ʻo ka Pūnana Leo nō ia. A no ka manawa lōʻihi kamaʻilio mākou a laila. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Aloha nui, ʻo wau nō ʻo Aaron Sala. Aloha, ʻo wau ʻo Snowbird Bento. ʻO wau ʻo Sean Kekoa Pimentel. I am Lehua Kalima and I watch ʻŌiwi TV. Nānā wau iā ʻŌiwi TV. Nānā māua iā ʻŌiwi TV. And we are Nā Hoa. And you're watching. TV. He wahi kupaianaha kēia ka lae o Keʻalohi. Aia ka ʻūniki mua loa o Kumu Hula ʻAnakē Maiki Aiu ma ka lae o Keʻalohi ma Heʻeia. I ka makahiki 1972. A no laila, no mākou, koʻu koho ʻana i ia wahi no ka no ka ʻūniki, no ia mea lā, no ka hana mua ʻia ʻana o ʻAnakē Maiki ma laila. Ua hoʻi mākou ma kahi wahi kūpono no ka hālau hula o Maiki. Pili mākou i kēia hālau ma ko mākou moʻokūʻauhau hula. Ma ka kēlā wā a mākou i kaʻi i ka pā hula. Ua ʻike wau i ke kō ʻana o kekahi māhele o ke kuleana nui ma ka ʻaha ʻūniki. Ua mākaukau no ka hōʻike hula. Kekahi mea pono loa no ka ʻūniki, ʻo ia hoʻi ka hoʻokipa ʻana mai i ka ʻohana, ka hoʻokipa ʻana mai i ka i ka poʻe kumu hula. Ke ʻike ʻia ka hana ʻūniki e nā kumu hula, ʻo ia ka waiwai ma laila. Loaʻa kekahi, nā kumu hula o ko mākou ʻohana, ʻo ia hoʻi ʻo Mapuana de Silva, ʻo Kapalaiʻula de Silva, koʻu kumu hula, Uluwehi Cazimero, Ua hele mai ʻo Kamāmalu Klein no Hilo mai ʻo Mamo Brown a kona kumu hula ʻo Nalani Kanakaʻole. ʻO ia kekahi mea nui loa aʻu i mahalo ai. Ka hiki ke kū ma luna, ma mua o lākou, hula ma mua o lākou, oli ma mua o lākou. Ka hiki ke hōʻike i kā mākou mākaukau me ka mākaukau ʻole i nā kumu loea a ʻike inā ua kō, ua kō ʻole. Inā ʻaʻole makemake lākou i kahi hana, he kāpulu, he kapakahi, ʻōlelo ʻia ana. Inā ʻaʻole pono, e hoʻomanaʻo ʻia ana ʻoe no kēlā e nā e nā kumu hula. ʻEkolu mahele nui o kēia hōʻike hula, ʻo ka mua nā hula pele, um, ʻo ka lua nā, nā hula no nā aliʻi, a ʻo ke kolu nā hula pahu. ʻO ka hula pele kekahi mahele nui o ka, o ka ʻūniki. ʻAe, ke haʻalapuna i ka makani. Ke haʻalapuna. Ke haʻalapuna i ka makani haʻalapuna. Inā ʻaʻole ʻoe maopopo i nā hula Pele, ʻaʻole paha i aʻo maikaʻi ʻia ʻoe. No ka mea, ʻo ka, ʻo ka moʻolelo no Pele mā, he mea nui i loko o ka, o ka hula. Haʻahaʻena me Hopoe, Haʻatawahine. Ami i kai o Nanahuki e. Aloha nui ʻia, mahalo nui ʻia ʻo Hiʻiakaikapoliopele lāua ʻo Hopoe kekahi a me Pele. ʻAe, aia lā ʻo Pele i Hawaiʻi. Aia. Aia lā ʻo Pele i Hawaiʻi ʻeā, E haʻa maila i Mautele ʻeā. Aia. Aloha nui wau iā Hiʻiaka. Kona, kona mākaukau ma loko o nā moʻolelo aʻo a me nā, nā oli, nā mele. He wahine um, kūpaʻa i ka ʻohana, he wahine hoʻōla, a he wahine me ke aloha nui. Uhi uha. Manu nui kona hoihoi e aʻo i nā mea um, waiho ʻia e nā kūpuna, nā, nā mea o ka wā kahiko, nā hula mai ka wā kahiko, nā mele a pēlā aku. ʻAuhea wale ʻoe. ʻAuhea wale ʻoe makani Kona, ke lawe hele nei i kaʻu aloha, A hea lā ʻoe hoʻihoʻi mai, i hoa pili no nei ʻāina. ʻAuhea wale ʻoe. Mai kinohi mai e aʻo ana ʻo ia i nā hula āna i aʻo ai mai kāna kumu, a nā mea a Robert Cazimero i aʻo ai mai kāna kumu, Aunty Maiki. No laila, ua piha ka hōʻike i ia ʻano mele. Hemolele i ka mālie. Maikaʻi. Maikaʻi Kauaʻi, wahi a Manu, he mele kahiko kēia, um, e lōʻihi loa, nui nā paukū. ʻO ka maʻamau ma ka hālau, hālau nā kamalei, ʻo ka maʻamau hula lākou ʻelima mau mea. A no kēia hōʻike, ua mamake ʻo Manu e hoʻōla hou i kekahi mau mea hou, so ua hula wau i ʻehiku mau mea. No ʻAnakē Maiki Aiu mai ke aloha no nā no nā aliʻi. ʻAe, Kalākaua he inoa ka pua mae ʻole i ka lā. Kalākaua. Kalākaua he inoa o ka pua mae ʻole i ka lā. Kalākaua. Kalākaua. ʻO Kalākaua no hoʻokahi he mea i hoʻoulu mai i i hōʻike mai i nā nā kuʻuna, nā loina Hawaiʻi i kona wā i noho aliʻi ai. A no laila, you know, mahalo iā iā ʻAnakē Maiki no kona mau mele āna i aʻo mai i kuʻu kumu. Ke ala. Ke ala i Kilauea, malamalama o Wahinekapu. Ke ala. Ke ala i Kilauea, malamalama o Wahinekapu. Nani hoʻi ka ka hula i hula ʻia me nā wāhine a pau loa, akā ka hula pākahi, hiki ke ʻike ʻia kona mana, kona nani. ʻAe, aia i Nuʻuanu kō lei nani. Aia i Nuʻuanu. Aia i Nuʻuanu kō lei nani o Taʻahihi popohe i ka nahele e haku ʻia mai e ke kio ao Hoʻolawa i ka pua ka makahala e. Aia i Nuʻuanu. Maikaʻi ka ka ʻike noʻu, ka ʻike ʻana i ka hula pākahi ʻana o kahi wahine i hiki ke ke ʻike i kona maka, kona helehelena, kona ka ka ʻoniʻoni o ke kino, ka holuholu o ka pāʻū. He aha ka hana? Ma ka ʻūniki, waiwai ka hula pākahi ʻana no ka ʻike. i nā kumu hula ʻē aʻe a me ka ʻohana i nā lālā pākahi. Wahi ua wela mai nei loko o ka honua kūwili E aku mākou e ō mai ʻoe No Kākuhihewa koʻu haku ia. Wahi ua wela. Wahi ua wela mai nei loko Ka hana o Kūwili E aku mākou e ō mai ʻoe No Kākuhihewa koʻu haku ia. He inoa no Kākuhihewa. He inoa no Kākuhihewa. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻAko leo hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au. ʻImi au i ka naʻauao. Pololei kēlā? ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Loea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kānela kikohoʻe 326. Ua poho nā peʻa, a ke holo akula nā waʻa a puni ka honua. E pae aku ana i nā ʻāina like ʻole, e launa aku ai me nā kānaka like ʻole. No ka ʻimi aukahi ʻana aku i ia ala e mālama like ai kākou i kēia honua e aloha nui ʻia. I also love the way they take us, those people from Hawaii. E kau pū mai ma kēia holo kūpaianaha ʻana aku nō ma Hōkūleʻa Kiko Seʻōmū. ʻAʻole mākou i nele i ka home ʻole, no ka mea, ʻaʻole mākou i nele i ke aloha ʻole. I waena o kekahi poʻe, ke noʻonoʻo ʻia nei ʻo Kealoha, ʻo ia ko Hawaiʻi loea haku a haʻi poema o kēia wā. Ke noʻonoʻo nei mākou ʻapōpō paha a ia lā aku e ʻike ʻia ana nō ka manu ʻo Kū a kekahi mau manu ʻē aʻe e hōʻoia ana mai iā mākou i kahi o ka waʻa ma kēia moana nui ākea. He kumu hula wau. And makemake loa wau, e ka nui o nā kumu kekahi, i ka hoʻomau ʻana o ka hula. Hoʻi! Hoʻi ana e taua me he nalu ala e puka, e puka mai ana e taua. ʻO kēia, kēia ʻūniki a ka papa laukoa, ʻo ia nō ka pane. Hiki ke ʻike i ka minoʻaka mai o kaʻu kumu. Iaʻu e noho ai, nānā i nā hula, nānā i ka poʻe e nānā ana i nā ʻaulapa, hiki ke ʻike e holomua ana ka hula. He inoa no nā lani. Ka hiki ʻana mai o ka ʻohana, ka hiki ʻana mai o nā kumu hula, ka poʻe hula, koʻu mau hoa hula ʻo Hālau Nā Kamalei, ʻo Lililehua. ʻO ka ʻae ʻana mai o nā o nā kumu hula ʻē aʻe, ʻo ia hoʻokahi na ka hōʻailona i ʻike ʻia mai iaʻu, ʻo ia ka mea i hoʻokō ai ka maikaʻi a me ka lawa pono o nā mea maikaʻi o ia lā. Mea nui ka pilina i koʻu manaʻo ʻo ia kekahi o nā haʻawina nui ma loko o kēia huakaʻi ʻōlapa, um, kēia papa ʻūniki. Lōʻihi loa ka pilina me ia mau wāhine and he aloha koʻu no kēlā me kēia. ʻAʻole ʻo nā mea ma ka papa laukoa wale nō nā mea o ka hālau holoʻokoʻa. Ua koho ʻia he ʻehiku wāhine o koʻu hālau, aia ma kahi o 30 mau wāhine i loko o ka hālau, no laila, ma kēlā me kēia hana koʻikoʻi a mākou i hana ai, ua noʻonoʻo nui mākou i nā wāhine ʻē aʻe o ka hālau. And ua nui koʻu mahalo i ko lākou kākoʻo nui. Nui koʻu mahalo iā Manu. Ua ulu i loko o nā mahina i hala aku nei ʻoiai ua pono mākou e he, he hana kūʻiʻo kēia. Ua pono mākou nānā nui i ka mea e hoʻokō ai a hana nui um, and hana pū kekahi. ʻO mākou, he ʻohana ka hālau hula, a no laila, ke puka aku, e puka aku ana ʻoe, he mea ia mai loko aku o ka ʻohana. ʻO ke kuleana o nā ʻōlapa i ʻūniki, ʻo ia hoʻi ka ke aʻo ʻana, ke ka paipai ʻana, ke kōkua ʻana i nā ʻōlapa ʻaʻole i ʻūniki. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, inā hana hou ʻo Manu i kekahi papa ʻūniki ʻano like me kēia, hiki iā mākou ke kōkua nui iā lākou ʻoiai ua hana mākou i kēia ma mua o lākou. ʻO kekahi mea, ʻoi aku ko lākou akamai, ko lākou mākaukau ʻoiai e noho ana nā kōkua me mākou no kēlā me kēia hana. No laila, ka ʻūniki, ma kekahi ʻano, he, he hopena kēlā ma kekahi wā e kū ai ma ke ala, you know, ʻaʻole pau kāu hana ma ka ʻūniki, holomua ana ʻoe ma hope. A iā lākou e, e, e paipai ana i nā mea ma hope o lākou, uh, piʻi ana ko lākou kūlana i, i nā kūlana aʻe, ke, ka hoʻopaʻa paha, ke kumu hula paha. Aia kekahi mau ʻūniki e, e hiki mai ana.